Хъадиссар МахӀачкъала. Студиялу микрофоналучӀа бурана Рината Саидова. Режиссёрнал пултрачӀа бур Светлана СаидхӀусейнова. Буслай бур цӀусса хабарду. Цал кутӀа нуъни ва бумунния. Дагъустай Республикалул БекӀчи Рамазан Абдулатипов хьуна увкьунни Аьрасатнал Федерациялул ухсунил Кавказрал иширтӀалсса байсса министр Лев Кузнецовлуща. Аьрасатнал Федерациялул Паччахьлугърал Думалул Федерал Мажлисрал цасса «Аьрасат» партиялул чулхасса депутат, Паччахьлугърал Думалул культуралул комитетрал шарик Юрий Левицкий хьуна увкьунни Аьрасатнал Федерациялул культуралул министрнал заместитель Алла Маниловаща. Дагъустанал Паччахьлугърал сихрал театрдинал хьуна даркьунни театрсса гьаким бувна 85 урил юбилей. Дуниялул хабарду. УттӀивеннай вацхӀейминни гьарттарзану бусанну. Дагъустай Республикалул БекӀчи Рамазан Абдулатипов хьуна увкьунни Аьрасатнал Федерациялул ухсунил Кавказрал иширтӀалсса байсса министр Лев Кузнецовлуща. Хъамаличув кьамулгу увну Рамазан ХӀажимурадовичлул чӀурчӀавдунни региондалай Кузнецов учӀаврийну цаппарасса жула хьхьичӀ бавцӀусса масалартӀу биттур шайшиври. Мунин бувну жуму дангу вих ялухӀлагьиссару. ХӀакьинусса кьини жу ваххал бигьинну республикалул цӀуцӀикӀануну хъанахъисса электроэнергетика хьхьичӀуннай даврил ва тӀукӀрахсса аьрцу датӀаврил масала. КӀулсса куццуй Дагъустаннай бар хъунисса тӀукӀрал буржру. Зу хъуммасса кумаг бару жун хьхьичӀава буржирдалсса бан ва аьмну энергетикалул комплекс хьхьичӀуннай дан, увкунни республикалул БекӀчинал. Лев Кузнецовлулгу дакӀнин бувтунни Аьрасатнал Федерациялул Президент Владимир Путинущал цалаххал бийгьушиву электроэнергетикалул, газрал щаллу баврил ва ЖКХ-лул тарцалин дутаврил масалартту. Аьрасатнал Федерациялул Паччахьлугърал Думалул Федерал Мажлисрал цасса «Аьрасат» партиялул чулхасса депутат, Паччахьлугърал Думалул культуралул комитетрал шарик Юрий Левицкий хьуна увкьунни Аьрасатнал Федерациялул культуралул министрнал заместитель Алла Маниловаща. Хьуна бакьаврий Юрий Левицкил бувсунни Рамазан Абдулатиповлул сипталин бувну Дагъустаннай хъинну хъуннасса даву дуршиву культуралул чулха. ТӀайла дуркӀуссар Дербентуллан 2005 урил юбилей. Са гьаким бувссар Аьрасатнал халкьуннал культуралул центрду. Бакьин бувну цӀулаган бувссар Тахагуйдил цӀанисса Дагъустаннал паччахьлугърал тарихрал ва архитектуралул музей. Хьуна бакьаврий ялагу хӀаз бунни республика федерал целевая программар даву гьуртушаврил масала. Алла Маниловал чӀурчӀавдунни республикалул БекӀчи Рамазан Абдулатиповлул культура хьхьичӀуннай даврул чулхуннай хъинну хъуннасса къвалагъас душиври ва хъиншулий кӀавкӀунни Дагъустаннал культуралул министерствалул даву. Хьуна бакьаврий ялагу гьуртухьунни Аьрасатнал Федерациялул культуралул министерствалучӀасса туризмалул ва регионнайсса политикалул департаментрал директор Ольга Ярилова. Дагъустай Республикалул хӀукуматрал председатель Абдусамад ХӀамидов даврил аьрххий Дербентлив уну ва тӀайла дуркӀунни ликъивайсса къатрава цӀуну дурсса къатравун халкьбазан буллалисса программалун план биттул дуллалаврин хас дурсса совещание. Совещаниелий Абдусамад ХӀамидовлул чӀурчӀавдунни халкьбизан бансса къатрал объектру чӀумуй дурну къурталдан аьркиншиву. Жува аьркинссару Аьрасатнал президент Владимир Путиннул хӀукмулийну бувну гаккан дурсса программалул даву цила багьайкун биттур дуллан. Му даврихун бахчалачисса бухьурчан ми инсантуврин низамрайн бувну диван бантӀиссар, куну гицӀ бунни ХӀамидовлул. Дагъустаннал Паччахьлугърал сихрал театрданул хьуна даркьунни театрсса гьаким бувну 85 урил юбилей. Коллектив байрамлалущал барчабан бувкӀуну бия республикалул хӀукуматрал вакилтал, министерствардал ва ведомствардал вакилтал, Дагъустаннал магьиллугърал ва культуралул деятельтал ва мюрши тамашачийтал. Театрданул зузалт барчабуллай Дагъустаннал хӀукуматрал председательнал заместитель Анатолий Карибовлул чӀурчӀавдунни ва идара хъанахъишиври республикалий оьрчӀансса цалчинсса ва ца бахъа-бахъасса театрну. Шикку дуллалиссар хъинну хъуннасса даву мюрши тамашачийтал республикалул культурала ва магьиллугъ ххирану тарбия баншиврул. Гьари цаву шинал сихрал театрданул тӀайла дуккайссар оьрчӀансса фестивальду, бясчаллу, оьрчӀал творчествалул выставкарту. Вай гьуртушайсса республикалий Аьрасатнаву бахъассагу дазул кьатӀувсса хӀукуматиртай тӀайла дуклаккисса фестивальдай ва бугьайссар хьхьичӀунсса кӀантӀурду, увкунни Карибовлул. Мукунма цалчинма вице-премьернал театрданул зузалтран дуллунни хӀукуматрал чулхасса наградартугу. Юбилейлущал коллектив барчабунни Дагъустай Республикалул культуралул министр Зарема Буттаевалгу. Театрданул даву ларайсса даражалай дихьин ва мунил сий хӀаздан дурсса даврихлу хасса барчаллагьрал махъ рукунни му идаралул кайлувчи Аминат ЯхӀяевах. Шагьрулул бакӀчинал чулуха сихрал театрданул коллектив барчабан увкӀуну ия мунал заместитель Запир Алхасов. Муналгу давриву хьхьичӀул ливчусса актёр Туран тапшурдунни кун шагьрулул администрациялул чулхасса бахшишру. Мероприятиялул ахирданни театрданул директор Аминат Яхъяевал барчаллагьрал махъру кунни ццала захӀматран кьиматгу бившун юбилей хъундан бувкӀусса хъамал урх. Ноябрданул ахирданни Буйнакскалий тӀитӀинтӀийбур 50 гӀурчӀансса гӀурчӀал ясли-багъ. ЦӀусса къатраву бикӀантӀийбур музыкалул ва физкультуралул дарсутӀайла дуккайсса заллу, утту бишайсса къатри ва бялахъайсса къатри, медпункт ва дукра дукайсса блок. ГӀурчӀал ясли-багъ тӀитӀаврин ущал лухьунтӀийбур 45 инсаннансса зузикӀан турдугу. Микку зунсса коллектив язу бугьантӀиссар бахчаллал хӀасиллайн бувну. Буйнакскалан мэрнал заместитель Асет Алиевал бусаврин бувну, 2012 ккушинал буллай байбишинтӀийбур ццаялагу 140 гӀурчӀансса ясли-багъ. Радиолухъ вичӀи дирхьусса хӀурматлавайсса лакрал миллат. Дагъусттан гостелерадиокомпаниялул лакрал редакция мудангу зун барчаллагьрай буссар жула передачарттахъ вичӀи дихьла хьувлахълу. Уттинин лакрал радиолул эфирданухъ вичӀи дихьин бюхълай буссия AM щатӀай 582 вашанма лакхишиври. Утти турчан радиолухъ вичӀи дихьул траща лакрал передачарттахъ вичӀи дихьин бюхъантӀиссар МахӀачкъалалив Радио России FM щатӀайсса 105,5 лакхишиври. Дербентлив Радио Россия 104,9 лакхишиврийсса щатӀай, Хасавюртлив Радио Россия 101 лакхишиврийсса щатӀай. Жу бусарду цӀусса хаварду.